dapat kong maaraman dyan? Ata, magdangog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardelal. Aramon Yato. Mga tugang, maray na aldaw punin Lunes. Primerong aldaw kan klase para sa school year 2026 hanggang 2027. Kudi medyo makamundo tabi Kuya Jun lalo na tabi mga tugang duman sa Kamindanawan, sa Sarangani, sa Jensan tabi ta suinot na aldaw kan klase kinigkig tabi nin sarong makusugon na linaw. Marisa na nga ni Kuya John, tas yung mga classroom, bakante pa so iba. Diba? Nasa pagkondusir tabi mga tugang nin flag raising ceremony. And dakulon ngun yan ang nakalakop na mga video sa social media tabi na sige suhiribian kan mga aki. Iyo po, habang nasa luwas sinda, naga-flag racing, biglang nagyugo-yugo tabi mga tugang anpalibot. And kita, digdi man tabi mga tugang sa probinsya kat Albay, Biyernes na banggi, 5.4, tapos kanag-update sa Feebox, naging 5.3 magnitude tabi na linog. Ang epicenter, mga tugang, dyan sa Santo Domingo, kanakaagi po yan na Biyernes na banggi, 9:58 PM tabi. And itong linog na ito, sabi kan mga nakaulay ta, yun na ito so far, so pinakamakusog na linog na na-experiensyahan po mga tugang digdi sa Albay and ang mga naka-istoryata, mga taga-duman sa Santo Domingo. Diba? Napashare man baga kita duman sa barangay Nagsiya, sa Buhatan, Buda, sa Alimso. And ang makasog talaga mga tugang duman po sa may Sarangani, sa General Santos. 7.8 tabi Edi bueno, abante kita mga tugang kan sa tuyang programa. Sa pangaran po kan sa muyang news director, si News Director Mar de la Cruz, na nagapahingalo tabi ngunyan Kuya John. Mga tugang kita po muna ang mag-iriba-iba sa programa. Iba niya to syempre ang bilog na puwersa kan DCGB. Sa Technical Department tabi si Kuya John Napoles. Sa IT si Jerome Martinez. Kaibahan ining mga OJTs tabi. OJT from una ko nga mga kaiba ni Kuya John pasiring sa pistahan. Kawan pala mga OJTs pala, mga taga-san tabi ini pading Jerome, Sorsogon State University. Aro-aryo pala sa pinag-alian Sorsogon State University. Abot tabi mga tugang digdi sa DCGB para sa saindang on the job training. Okay, syempre sa newsroom ang mga kababaihan namin si Shara Leron, Jenny Balyaran, si Ringman tabi, si Nicole Ann Gloriani. Ang reports ihatod sa tuya kan Mega Force Patrol sa pangaran po kan samuyang news reporter, Chief Jamie Nasalita. And syempre katuwang dyan si Sir Jomar Bien sa 1st District. Al-Armario po mga tugang dyan sa City Hall as in Southern Barangays kan Legazpi. Si Karen Ala tabi sa Kapitolyo Provincial. And syempre digdi sa Legazpi City si Miss Angel Mostaza. Bale mga tugang itong nangyaring linog tabi Kasubago
sa oras na alas 7:37 ang pagkaaga. Kadakol na kitang mga napag-iristoryan kasubago sa mga nakaaging programa. Ano po? And so magnitude, so inot tabing impormasyon na pinalawas mga tugang kan Feebox nasa magnitude 7. Di ba? Tapos nakapelang minuto, nagpalawas nin update, magnitude 7.8 palang tabi mga tugang. Okay? And may rarom na 33 kilometers. Duman po ini mga tugang sa Sarangani. So kasubago baga pigi-describe and nabanggit man ni Madam Doreen Abilinde, ang officer in charge tabi mga tugang kan Feebox Mayon Observatory, di ba? Importante man na pigihiling niya to so depth. So rarom tabi mga tugang kung saan nagpuon sulinog, di ba? Tapag sa hararumon mas mahiwas na lugar an iabot kan yugo-yugo tabi mga tugang. Pero pag medyo mas uro ababaw, di ba? Medyo uro isolated siya, diit sa naan iabot pero talagang makusog, di ba? And itong magnitude 7.8 na linog tabi, so intensity, so pag yugo-yugo niya, intensity 7 tabi mga tugang duman sa General Santos City, di ba? Pagsiring na po kayan mga tugang, talagang sabi ni Madam Doreen Abilinde, talagang expected ang mga damages. And kadakol na po ang mga naglawas na mga videos nin pagrampahog. Tabi Kuya Jun, mga tugang pagrampahog nin manlain-lain na mga edipisyo. May sarong sikat na mall. Takulaon mo itong mall Germano, tuminuklop sana so ding-ding kang mall, di ba? May fast food chain na ruminampahog, may eskwelahan, tabi. Kasubago nga sabi ko, maray sana. Tas sa mga estudyante, tabi mga tugang, lalo itong sa mga sardit pabaga, nasa lawas pa, tanasa pagkondusir ng flag racing. Taarog ba nangad kayo ng oras, nasa flag racing tabi, 7:37. Intensity 7 sa City of General Santos, and medyo dakol-dakol pang lugar tabi ang naapektaran, di ba? Ang intensity mga tugang ito measure kan degree of vibration, di ba? Na namati po kan mga tao digdi sa surface, di ba? So kusog ini mga tugang kan pagyugo-yugo. Iyo po. So duman po ang intensity 7 sa General Santos City, intensity 6 sa Palimbang and Senator Ninoy Aquino sa Sultan Kudarat, and the intensity 5 sa Davao City, Kidapawan City, Buda sa Carmen, Cotabato, Bagong Bayan, Kamalansig, and President Quirino, Sultan Kudarat, Sibuco, and Siocon, Zamboanga del Norte. And kadakol patabi mga tugang na mga lugar. Pero mostly siyempre mahiwas talaga duman sa Kamindanawan. Good morning po kay Sir Jeril Aranya. Condolence po sa pamilya Aranya. Sabi ni Sir Jeril, morning po, mamundo man pong sabihon, pwede po makisuyo, makipaisi sa mga nakamidbid, friends, relatives ni Papa Norberto Ombit Reyes Aranya Sr. Siya po mga tugang kinuana an sa iyang buhay ni Lord God kan birthday niya po mismo kan June 6, 2026. Ipapaisi na lang databi mga tugang ang lubong. Ang burol tabi sa Sainda pong Harong sa sa Barangay 33 kan Barangay 33 PNR Peñaranda, Legazpi City. Condolence po sa pamilya Aranya tabi and sa iba pa tabi mga tugang na mga nakatutok sa satuyang radyo 729 kHz tabi mga tugang and sa mga naka-monitor mo yan sa tuyang Facebook Live, good morning po sa Indo. Good morning Joshua, listening from Bangkiruhan, si Sir King na Reynaldo. So importantihon tabi mga tugang
natandaan ta itong mga dapat gibuhon sa oras na magkaigwanin linog and kung ano ang dapat gibuhon pagkatapos kan linog. Pero pinaka-importante tabi mga tugang, dahil kita masyadong magpanik para dahil ta malingawan kung ano ang dapat gibuhon. Anyway, tod-tod, pag i-restoryahan ta po iyan, palagon ta lang mo na ang report. Hali po dyan sa lawas. Nasa linya si Miss Angel Mostaza. Kaibahan po si Commodore Ivan E. Roldan, ang commander po mga tugang kan Philippine Coast Guard digdi sa Bicol region. Miss Angel, good morning. Yes, good morning Joshua. Maray na pagkaaga sa tuyang mga paraan tabay. Tama ka dyan Joshua, dahil tasaro sa mga signifikante asin na importante man aktibidad ang nakatalaan na gibuhon ngunyan na bulan digdi sa Bicol region, partikular na dyan sa may parte ka na Masbate City o Masbate Province, dahil gigibuhon Joshua ining primero ini Commodore po na National Wasar Olympics digdi sa Kabicolan na gigibuhon nga ni dyan sa parte yan kan Bagat Dagat Festival 2026. Para mas masabutan tabi Joshua, ining National Wasar Olympics sa 2026, mga kaibahan tangon yan na si Commodore Ivan Roldan, ang District Commander kan Coast Guard District Bicol. Good morning po Commodore. Nasa ibong linya po si Joshua sa DCGB. Good morning po, Commodore. Maray na aldaw sa tuyang boss, pati sa tuyang mga tagapakinig, hindi lamang sa Bicol region, kundi sa buong Pilipinas. Yes, good morning po, Commodore Joshua Bino po. Taga-ginumatan ka po, Commodore, ano? Iyo po, ginubatan Albay, oo. Okay, kaya pala matibay magbikol. Oo. Ini po, Commodore, na Wasar Olympics po natin. Sino-sino po, Commodore, ang mga kasali tabi? Alam mo, ining Water Search and Rescue Olympics ay nag-originate ini sa Masbate through the cooperation ng Coast Guard District Bicol, pati ining LGU Masbate. Last year ini 2025. Kaya naging successful ang naging event na ito na pinartisiparan kang mga iba-ibang interagency. Magpoon digdi sa miyembro kang OCD5 at mga uniform personnel na sabiyon ta na ining PNP, ining Army, so Bureau of Fire, asin Coast Guard, at mga PDR mo, MDR mo. Kaya ngunyan, mas pinalawak na pa dahil sa 2026 ang bilang suporta kang LGU Masbate ay in-encourage pa rin na. So iba-iba pang mga interagency na madagdagan katulad ng Philippine Navy, ating Philippine Air Force, at maging iba-ibang mga na-train na ng Coast Guard ng mga PDR, MDR at CDR sa buong Bicol region. Kaya ngunya na 22 to 24, 2026 ay naging 3 days event siya instead na 1 day. Last year kasi 1 day. So automatic yung elimination process and finals. But now we divided 3 days event. Kaya June 22, 23, saka finals ng 24. Ang 22 ay opening at start na kaagad ng elimination process. On the second day is semifinals at ang 24 ay finals. So yan ang bilang highlight ng Bagat Dagat Festival 2026 na sinicelebrate ng mga taga Masbate dito sa Scenic Matayom Lagoon, Katayngan, Masbate. At ang pinaka-purpose nito ay siyempre yung importance, promoting the importance of water search and rescue, lalo na digdi sa satuyang komunidad. Opo, ilang teams na po, Commodore, ang kasali and sino-sino po yung mga nag-join? Sa ngunyan, patuloy pa ang receiving participating intentions ng mga PDR at MDR. Although nakipag-coordinate na kami sa OCD5, encouraging all interagencies, including ining mga taga-LGU Masbate, ay nagsurat naman sila sa OCD para ma-encourage sila. Plus, mga initiative nila na MDR at mga PDR
At ang nadaw ko pa nga dyan ay mag-imbitar sinda sa Region 7 at Region 8 para magkaroon na ito ng semblance of national. Sapagkat ang titulo niya ngunyan ay National Wasar Olympics. Very good pala, Commodore. May ano po, may mapapanalo lang cash prize? Ay, oo. Bilang sabi nga, national. Kaya national man ang prize. Mhm. Kung last year ay pang-regional lang ang prize, last year kasi ang naging premyo ay 200,000 ang first prize, Mhm. at 150,000 ang second prize, at 100 yung third prize. Last year yan. Mhm. So, pang-region yun. Pero ngunyan, there's ining naisip na kang LGU Masbate na ipopromote ining Wasar Olympics na in the future i-declare na ang Masbate ang Wasar capital of the Philippines. Mhm. Siyempre kay Puan medyo dagdagan naman ang presyo. Mhm, Kaya correct. talagang di makita ng bigo sa tuyong paglabi sa inda, at bigla silang nag-decide na 500,000 na ang presyo kang first prize. Dakula Ang pala, second no? prize, ang second prize 300, Mhm. at ang third prize ay 200, ang fourth prize ay 100, at ang mga consolation prizes ay 25,000. Tapos igwa pa sindang best in uniform na 15,000. Kaya orang luhaan didi sa pag-intra digdi sa Wasar National Wasar Olympics. At pag nangyari ini na ang pinaka model para maging Wasar capital na ang Masbate na ma-declare sa Pilipinas. Gura na po kahar ni Commodore ang tsansa na sumasbati po ma-declare as Wasar capital po kang Pilipinas. Ay, sa pagilin ko, dakulao, number 1, dyan ta talaga pinuon ining Wasar Olympics. Second is ining Bagat-Dagat Festival nila ay talaga namang yearly event. Ang third ay sabi nga ni Governor Richard Ko na talagang related ining Wasar activity na hindi lamang sa pagiging sports kundi mini-maintain ta ang pagpopromota kay ining readiness sa resiliency sa mga sakuna, at bilang pag-promote kang water search and rescue bilang sarap sa mga sabi nga ni solusyon para sa mga water calamity na nagkakaigwa hindi lang digdi sa tuyang rehiyon maging sa buong Pilipinas. Opo. Ito already, Commodore, tanong from our listener. Josh, pwede pakitanong po kung bakit sa Masbate ginagawa ang Wasar instead na sa mainland, Commodore? Alam mo, ito nga yung kanilang Bagat-Dagat Festival, ang title nito is Convergence in the Water, no? Ditong bagat is habagat. So dagat is yung nga sa dagat, tubig. And dito sa Masbate, meron silang pinakamagandang location, itong Matayom Lagoon. Which ito kasing Olympics ito ay promoting din yung boat tourism at itong important event na Wasar. Kaya ito ang ideal place na napili ng Coast Guard District Bicol na makipag-cooperate o coordinate sa LGU Masbate para dumani ipanganak ang the very first Wasar Olympics sa Pilipinas. Kaya hindi naman kami nabigo sa naging vision at naging successful at talagang ideal ang Masbate as the center or the very first place to execute yung aming plan na Water Search and Rescue Olympics. Opo. Last na lang po, Commodore, sabi niyo po, ongoing pa ang application. Paano po ang process po ng mga gusto pang mag-join, Commodore? Ito naman dito sa, kung makikita nyo dito sa Facebook wall ni Governor Richard Ko mismo, as kami nire-repost lang pati sa ibang mga
media outlets or agencies na binanggit niya duman pati sa mga requirements, even sa mga general rules, tapos sa list of events, prices, yung mga contact details o contact person. So masasabi ko na dito, sinabi niya dito na you can message yung kanilang PDRMO, Masbate, si Mr. Roy Villanueva, or yung ating Philippine Coast Guard, even yung aming station commander na nasa Masbate, si Lieutenant Jan Sibayan, at of course yung ating Coast Guard District Bicol dito sa Rawis, Legazpi City. So we have still 2 weeks, no, to prepare and to signify our orientation para makahabol kita duman sa top 20 para sa gayon ay makapag-ready at makapag-focus na sinda sa darating na Wasar Olympics sa 22 to 24. Matanda ko lang, Diyos, ano? On the 21 pala, bago so actual na event, may igwasindaki, parang pre-event meeting. Lahat ng participating units ay magkaigwa muna sindaki mga orientation at briefing para on the following day ay expected nila kung ano ang mga gigibon nila. Okay po. Maraming salamat po, Commodore. Kung may dagdag ka pa pong mensahe, please go ahead po. On behalf of the Philippine Coast Guard dito sa Commodore? Nawala. Naputol si Commodore. So, yan po mga tugang, ang mangyayaring aktibidad po 2026. Hello? Yes, Miss Angel Tabe. Hello. Yes, Commodore, please go ahead po. On behalf of the Coast Guard District Bicol, we are thankful sa ating DCGP sa pagbigay sa tuya kay panahon para mai-cascade ta panawagan in Water Search and Rescue Olympics o National Water Search and Rescue Olympics na gaganapin digdi sa Matayom, Masbate. Suportahan ta po dahil bilang Bicolano, bagamat sa Masbate ta napili sapagkat yun ang pinaka-ideal place para digdi sa National Wasar Olympics na ini, ay orgulyo ini kang buong Kabikulan sapagkat ining Bicol sa pamamagitan ng Masbate ay may ilalagay sa mapa kang Pilipinas ang Water Search and Rescue na magiging national ini na event or sports in the future sapagkat ito ang taging formula para lamang laging ma-instill ta sa sadiritang kaalaman at kamalayan ang patungkol sa Water Search and Rescue na isa sa mga solusyon sa mga pagbaha, pagresponde, ating awareness para magkaroon kita, of course, ng zero casualty. So, maraming salamat at patuloy tayong suportahan ang Bicol Region, ang Coast Guard District Bicol at ang Water Search and Rescue. Salamat, Commodore. So, yan, Joshua, si Commodore Ivan Roldan. Kung natatandaan mo kaya, Joshua, last time ka nakahuron ko si OCD Bicol retired Regional Director Claude Yucot. Sanabi niya na si Commodore Ivan Roldan, ako ay niyang kapartner talaga kan OCD na nagtutok digdi sa pagkukondukta nin Wasar, given ngayon na Bicol Region, parang yung pigaagihan ng kalamidad, partikular na ang mga bagyo. Kaya dakulang bagay na, ganda tiga Cascade, ang Wasar na ini, even sa mga eskwelahan, sa mga barangay asin sa mga manibaybang departamento dito sa tuyang Bicol Region tanganing maingganar as at the same time matauwanin informasyon manungod sa mga dapat nagibuhon tabi, Joshua. Very good. So yan, Joshua, ang mga dugang pa pong informasyon hali sa luwas, Angel Mustaza, DCGB. Salamat, Miss Angel. Bueno mga tugang, barata muna kita 11:03. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. 4 minutos pasado alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Ipigtaltag kang PNP ang sobra sa 55,000 na kapulisan sa bilog na nasyon ngunyan na aldaw kang balik eskwela kung saan ipigpaotob naman ang bagong 3-term calendar sa mga pampublikong eskwelahan sa nasyon. Sigon kay PNP Chief Police General Jose Melencio Nartates Jr., katayuhan kang lakdang na masiguro ang kaligtasan kang mga estudyantes, mga paratukdo asin mga magurang. Hinagad naman kang opisyal sa publiko ang kooperasyon asin tulos na i-report sa indang opisina ang anuman na makadudang aktibidad sa palibot. Yan ang barat hali sa News Base. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Play smart, play bright with New Star Online. Have fun, take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. DZGB, number 1 sa Bareta, number 1 sa public service. Bueno mga tugang, welcome back. Ikadawang kabtang tabi kan sa tuyang programa. Kumusta po kamo? Kumusta po ang pagpreparar nin pangudtuhan? Taod-taod, uruli anakan mga estudyante. Ano? Inot nal daw po kan klase 2026 to 2027 school year. Okay? And ngunyan ang hihilingon ta naman kung obserbaran ta kung ano naman ang magiging magiging resulta mga tuga kaining 3-term na school calendar para po sa mga estudyante kan Department of Education. Okay? Bueno, dagdag pong storya report halit dyan sa Premier Distrito Kadalbay. Nasa linya po
An sa kuyang kapartner kan nakaaging Sabado. Si Kuya Jomar Bien. Kuya Jomar, good morning. Salamat, Joshua. Good morning sa mga panatabay. Na-identify na Joshua. So, kaya nakuha na. Susaro sa duwang taga-tabako na narumpagan kan building duman sa Balibago Angeles kanatalis na petsa 24 kang Mayo. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Jel Mulato, ang City Disaster Risk Reduction Management Officer kan Tabako. Susog kay Jel na kasubanggi pa sana. Inimpormaran siya kan sa iyang counterpart duman sa Angeles City na saro sa mga nakuha na mga gadan duman sa Irarom ka na narumpag na building na identify na si Rolly Domo, 38 anyos, kan Isla San Miguel, kan Tabaco City. Inunambita ni Gel sa pagkipagolo sa DCGB News na na-identify ni dahilan duman so pamilya baga kay ni so mga tugang, mga agom o sugabos na parientes, so ibang parientes, yaon duman talaga naghahalat. Dahilan tadua ang taga Tabako na narumpagan duman, ininganing si Rolly Domo, asin ang sobrino kay ni na si Ivan Domo, 23 anyos, Ivan Domo, na 23 anyos, nasa doon niya dahil pa nakukuha. Sigun sa iya na-identify ni dahil lang duman sa sulot na binidbid ka na sa iyang tugang, asin tanganin na masiguro, nag-swab testing pa sa kapamilya, budapig ko ang kiswab sample itong cadaver and nakumpirmar na match ang mga ini. Inanambitan niya na makikipag-coordinar siya ngunyan kay Mayor Ray Bragais tangani na makapagpadara dumanin pihikulo para madara may uligdi ang lawas asin mapaglamayan man lamang kan ibang kapamilya maski sarong banggi. Kaswa po nakaresibig na kaya po dali sa Bugang kay Ari Rodomo na yung nga po naman sa Angeles City na na-identify niya na so sa iyang tugang si Rolly Domo base naman sa Bado na surusulot na na-recover dahil nga ni po so remains kini medyo dahil natin pagkakamitidan. So base naman sa Bado sa short and long sleeve na nahinig niya surusulot kasi na magkasabay magtrabaho ito sa naging basihan sa iyang pag-identifika. Siriman para masigurado ang identity nag-agi sa swab testing ang nakuang bangkay siriman ining mga kapamilya para ma-match and maging positibo ang sa itang identification. Sa ngunyan, ready for transport na si Rolly, iba na yung clearance sa Polinaria and CDL para may uling tinggi sa Siyudad ng Tabaco. Si Mr. Jel Mulato, si DRR mo kan Tabaco, sa iyang sinabi na mapadapit naman duman sa sobrino kay ni na si Ivan, igwa pa da duman na sa presenteng tulong mga bangkay na beyond recognition naman pero pigipirit pang ma-identify kung si Risa and mga ito and hoping na baka saro na duman si Ivan. O kung daiman, posibleng nasa irarong pa ni dahil ang pagtubod kan mga autoridad, igwa pang mga biktima na dai pa nakukuha duman sa irarong kan narumpag na pinagigibong building. Sigun kay mula to na dahil man nagpabayaan lokal na gobyerno sa aksyon sa pangyayari ni dahil ta kan magdulog pa sa side ang pamilya kan mga biktima na nagistorya na igusin ang pagiriba duman na nagtatrabaho mga construction worker inatod mismo ni Jel mula to duman sa Angeles ang mga kapamilya inayudahan ininin na mga financial assistance hali sa Mayor's Office, igwa pa hali sa DSWD, igwa pa sa CSWD, asin sa iba pang mga nasyonal na mga ahensya. And ngunyan nga ni, tangani na dahil na magastusan pa ang pamilya para pagkatudigdi sa kan gadan, mismong ang vehikulo na consider mo ang mapasiring sa Angeles para sundo nini.
Yan, Joshua, ng informasyon, Jomar Bian, DCGB. Salamat, Kuya Jomar. So, hanap na po mga tugang sulawas kay itong saro sa duwang mga taga-tabako na naatugan tabi mga tugang kan ruminampahog na building. Sa Angeles City. Sagod bangon yan, gari ongoing pa ang retrieval operation. Nabanggit ko sa mga kay Jomar, gari nga may iba pang nasa erarong. Madali yung basta nakuta baga maaraman ko John, kung may tao pa duman o day sa erarong. Tapos yung kontraktor, aram kung sisay sa mga sa mga empleyado niya, sa mga trabador niya, i-account duman sisay sa mga nakaligtas sa trabador, sisay sa mga daipa, marawan mo so bilang kung kung pirapaan posibleng niya duman sa erarom para hanapon tabi inda kon naunang bita na lamang kung may paninimbagan man duman. So, mga building officials, contractor, and iba pa, di ba? Nag-collapse po tabi mga tugang itong sarong halangkaw na building na pinagpapatrabaho duman, di ba? Sa social media nga ni, lakupon baga so retrato kan building bago na ruminampahog, garing sa hiling pa sa nangayan. Maski bako ka engineer, maduda ka talaga, di ba? Pero depende kung may pinagigibong investigation po duman, siyempre alatunta. And sa kanyan, nakafocus man giraray sa paghanap kay itong mga lawas tabi kan mga nagkaaratugan duman sa ruminampahog tabing building sa Angeles City tabi mga tuga. So sana mahanap naman itong saro pa na taga-tabako. Wow, taga-tabako Kuya John, pero nakaabot sa Angeles City para magtrabaho, di ba? Iba baga pag nagtrabaho kang harayo sa pamilya mo, talagang sakripisyo man. And makamumundo pa na arog po kayan ang nangyari sa saro sa satuyang mga kababayan na taga dyan po mga tugang sa syudad kan Tabako. Bueno, tabi Bareta ali dyan sa luwas. Nasa linya man si Sir Al Armario. Sir Al, good morning. Thank you so much, Joshua. Good morning. Paplanohan naman na i-renovate ang sarong lumao ng building na centennial building na. As in, saro sa mga memorable na sa historic and Legazpi City, dyan mismo sa sentro. Ang bagang building Joshua dyan na nasa kampang kan o side kan sa Rotonda ka side kan LCC. So yan na alam mo yan na fourth step. Ayan ang building na yan, tapos sa pagdaraning baga pa dyan na ibang building o ibang negosyo na 1927 pa pala na yan. Sobra na sang gatos? Sobra na gatos na taon, kaya ngunya na mainit ang istorya man ng pod sa linog. Kaya saro yan sa siyempre pwedeng delikado sa mga dito pigaagad sa mga siring kaning sitwasyon kan panahon na nauuso ang linog. O nyaga, presentare ni Sir Lito Perez kan Office of the Mayor sa kung baga siya na-assign sa Human Resource, pero dati siya sa City Museum, kaya aram-aram niya ang history kan building na ini.
Permanenteng pinag-presenta rin sa media and mismo si Mayor Siam Ismail Yaonman para sa pigaplano kan syudad in koordinasyon sa mga sa tagsadiri kani. So latest na tagsadiri kanya building yan kaya yan ang pinagaplano na sa mga masunod na aldaw ayan sa posibleng mabago ang sa tura kayam pero pag-isipan maray kan lokal na gobyerno kung paano dahil mawara sa isip kan tao sa history na yan kan Legazpi na dyan nagpuon ang mga negosyo sa sentro kan syudad Sagkod sa panahon na ini since 1997. Kahit itong panahon nakulo na ang istorya dyan sa rokayan si dating news director tang Edwin Peralta aram-aram ang istorya kayan inabot niya na kang panahon na siya kato nag-order pa dyan kichinilas sa kasapatos. Dapat, kunya noon, dapat imbitaran si Direk Edwin. Saro yan sa mga buhay na testigo. Oho. Dangan si Pading Ray Barcelon. Namalisyan talagang edad. Namalisyan ng edad. May aram sa history kayan. Iba pa na posible makapagtaw ng testimonya manungod sa mga naging agi-agi kan mga manlaylain ng panahon ang kalamidad ano minagi ang alagad tindog pa magyari ang building na yan dyan sa sentro kan Legazpi. Anyway, so yan sa Bigaplanoan and baka sa mga master na aldaw matawag kitang lugar na mag-istorya ng alkalde and si Desiree Lito Perez para masabutan ta kung ano ang update ngunyan dahil schedule sindang meeting para pag-urunan ang plano na yan in relasyon sa nangyayaring mga linog ngunyan baka sa Tuya kundi lalo na yan na nangyari naman sa ibang lugar tabi Joshua. Yan ang informasyon para mentras sa City Hall Alarmario DCGB. Salamat Kuya Al. Anyway, tabi mga tugang so Biyernes na bang gingani baga kan mangyari itong linog tabi mga tugang na turo na epicenter dyan po sa may Santo Domingo. Pero dumana sa may Partekan, Barangay Alimsog and sa may Pakagraray area. Diyan po naging epicenter kan linog kan Biyernes na banggi. And kinaumagahan baka ito, naglibot-libot man kita. May mga nakaistoryaman kita na mga residente tabi mga tugang So yun daw po ito ang pinakamakasog na namatian po nindang linog. Diba? Duman nga ni mga tugang sa barangay Buhatan, nagkapirang mga harong tabi ko John ang nagbaratak. Makusa na sa Buhatan, ang kadakol pang areas. Ali kita sa barangay Nagsya, may saro dyan na nakaistorya kitang harong. Pamilya Harikal, tabi dyan sa barangay Nagsya. Diba? Sa laog kan kwarto kan saro sa mga nag-star duman sa harong, na-discover ko John na nagbaratak sa flooring, buda su dingding. Siring man duman sa barangay Buhatan. Tabi and duman sa barangay Alimsog, so Pierre duman sa Sitio Balite, nabatak tabi mga tugang. Di ba? And sabi kan gobernador, nag-inspeksyon duman kan nakaaging Sabadong aga, itong dakulang batak duman sa Pierre kan Sitio Balite sa barangay Alimsog, i-report niya tabi sa DPWH. Di ba? DPWH project na tabi ito mga tugang. So, ipapaabot iyan kan gobernador and halaton man kung ano ang magiging simbag kan DPWH tabi duman sa buminatak na porsyon kan Pierre sa Sitio Balite kan barangay Alimsog tabi so kadakol pong mga harong ang nagkaarapektaran pa and sa pakipag-urun-urun ta gusto ninda na mariparo man lamang in mga eksperto, engineers, di ba? Mariparo man lamang ang integridad kan sa indang harong.
at least maaraman ninda tabi Kuya John, mga tugang, kung ano an sa indaman na dapat gibuhon. Di ba? Depende sa maging resulta kan inspeksyon kan mga dalubhasa kan mga engineers tatabi. Di ba? Ta siyempre, kung halimbawa nagpaplano man niya ki mga developments pa sa harong, at least kung yan pa sana maaraman ninda kung ano an sitwasyon kan harong kan natutugdukan kan sa indang harong. Di ba? And ang sabi bagatabi mga tugang, susog sa pakipaghuron niya to sa gobernador, di ba? Kan Sabado, puuna kan inspeksyon and massive inspection tabi sa iba pang mga lugar na naapektaran kan linog tabi kan Biyernes na Banggi. Diba? Ang sabi nga ni kan gobernador, piking kanyar tabi sa mga barangay, kung may mga na-record po kamo na mga nagkadaranyaran, naharong kan sa itong mga residentes, kamo po pwedeng mag-report na sa APSIMO para mabisita tabi kan mga taga-APSIMO, kan mga engineers to dyan and mga experts tatabi. Para ma-inspeksyon tabi. So, mag-initiate man, syempre, sa barangay, dapat taga-reparo tabi, Kuya John. Tabati, harani na naman ang November election. Di ba? Pero aside siyempre sa election, dapat gibuon sa tuyang mandato, trabaho bilang official kan barangay na magreparo kan sa tuyang mga residentes. So kung may mga danyos tabi sa mga harong kan sa inyong mga nasasakupan, magdulok o mag-report po kamo da sa APSIMO para ma-check man tabi, maaraman kung siriisay sain ang mga dapat pang dumanon. Okay? And difficile talaga, Kuya John. Sabi nga ikan mga residente duman, naglinog ngayang Biyernes na Banggi, sundo ngayang Sabadong aga, difficile ngayang pagkakaturog. Siyempre, pag may linog tabi mga tugang, expected tabi ang mga aftershocks. Diba? Ang mga sunod-sunod pa po na mga pagyugo-yugo. Iyo. And araw kayo ni, mga tugang, duman sa nangyari sa General Santos, naglinog na bandang mga 7:37 ang pagkaaga kasubago. So inot na ipadalawas nga ni, sabi ko, magnitude 7.0 and kanag-update, isinakat po sa magnitude 7.8. And apwera po kayan, sunod-sunod pa ang mga namamati duman na mga pagyugo-yugo, parte kan mga aftershocks tabi kan linog. Diba? And bako karaw-karaw pati, mga tugang, talagang makukusog. Kasubago, nagpara notif sa kuya. So, pag-monitor taman, kan mga updates, tabi hali sa Feebox. Iyo, arke ni, pinaka-latest na naman tabi mga tugang. 11:06 ang pagkaaga kasubago, alas 11:06. Diba? Magnitude 3.7. Duman po sa Sarangani. Kada kulining mga so kasubago naman 10:51, 3.6 magnitude. And talagang expected ang mga araw kayo ni pagkatapos kansarong makusog na linog, may mga aftershocks pa po tabi talaga yan. May mga kasunod pa. Diba? Kaya pinag-advise talaga na mag-ingat po sa mga kababayan taduman, tabi mga tugang sa Jensan and sa iba pang parte kan Kamindanawan, tabi mga tugang. Ingat po kamo diba? Sa outdoors muna kita. And lalo sa mga haro ni tabi, Kuya John, sa dagat, tampikan dagat. Diba? Magduman po kita sa medyo rohalangkaw po na lugar. May tsunami warning po baga kasubago. Hindi ko walang aram kung nag-abot na or kung namati na po atong pighandaan na tsunami. Importante nga sabi ko, na
pinaka-importante, dapat dahil kita tulos na sumataranta. Ano? Yan minsan, although talagang mataranta ka man talaga kung araw kitang mamatian mo, pero kumbaga, so pagiging bukas kang isip ta, yaon mangaray, pagiging alerto, para at least aram ta kung ano so dapat gibuhon tabi, marumduman ta so dapat gibuhon. Diba? Duck cover and hold baga tabi mga tugang habang ongoing ang linog. Tapos pagkatapos, kung yaon ka sa building, luhay-luhay tabi, diba? Kung makahanap ka dyan ng pantakop sa payo mo, magkuha ka ng pantaklob sa payo, and luhay-luhay paluluwas sa building. Magstay mo na sa luwas. Yun po. And kasi bago nga dako na akong nahiling ng mga video sa social media. May nahilingan ako dumang kuya video na pagtakdaggan mga debris halis sa sarong dakulang mall. I don't know kung saan itong lugar, pero gano'n sa Jensan or sa Davao, na habang nagbibideo, sige sumuda, puro muda Kuya John, so nabubanggit niya. Tapos tig-share kan sa nung netizen. Imbis ngayang mga G, kasi mo ngayang mumuda habang nagbibideo. Iba ba talaga ang reaction kan tao, di ba? Pero, di ba, magtubod kita sa the power of prayer. Di ba? Kung harap kayan, siyempre mga G kita. Di ba? Ito nga, sabi ba, imbis ngayon na nangadji ka habang nagatarakdagan niya ng mga debris, dahil puro ngaya, muda ngaya ang nagluwas ang imot. Diba? So, may ano naman po, statement naman, ang Palasyo Malacanang, si Presidente Bongbong Marcos, di ba? May pinalawas naman tabing statement. And parte kan statement na ito, so Office of Civil Defense na po mga tugang, and so NDRRMC, iyo ang nag-coordinate na tabi para sa disaster response and monitoring sa gabos na mga apektadong lugar. And so DSWD, tinawa na po ng direktiba na magpreposisyon ng mga relief goods and siguraduhon sa mga evacuation center na dapat ready and operational. Diba? And so DPWH, yun po, may kasuguan naman na mag-assess kan mga damage sa mga tinampo, tulay, and iba pang mga critical infrastructure tabi duman sa mga apektadong areas. And sabi ng Presidente, I am also ordering the suspension of classes sa kabustabing level across affected areas in Mindanao until further notice. Ta siyempre, kay puwan pong inuton ang safety kan sa tuyang mga estudyante. Yun po, sabi ko ani kasubago, 7:37 po nangyari sulinog. Diba? Maray sana. Ta so mga estudyante, mga maestra, rayaon patabi mga tugang sa luwas, ta nag-flag racing. And araw kito man na oras, ang mga mall bagatabi Kuya Jun, sararado pa man, di ba? Ang ibang mga business establishments, sararado pa man. So, at least, iyon po yan lamang ang good news. And sana, wala ki casualties. Dahil pa ako kinamonitor tabi mga tugang na report. Pero sana, wala po ni casualties. Matapos itong 7.8 na linog tabi na tuminama duman sa Jensan. Yun po, and yun ang ipapangadji tabi. Yo, and araw kayo na nasunod-sunod tabi ang linog. Diba? Panahon na tabi, Kuya John, na talagang dapat tang seryosohon ang mga pagkikondosir tabi mga tugang na mga earthquake drill. Diba? Minsan kaya pa nag-earthquake drill, ako na, pero imbis na Kuya John naghihiling kay mga earthquake drill sa man iba-ibang mga office digdi sa Tuya, sa Bicol, sa Legazpi. Ani ba, digir tayo man nagseryoso, sige sa nang urolok-ulok, gari ba na sa isip, basta ngayon, makomplete na ngayon ini, sarang oras man sa ngayon ini. Diba? Requirement na baga kaya yan, na ang National Earthquake Drill, every quarter, dapat igwa. Diba? Oh, kaya, panahon na, talagang seryosohon tatabi yan mga tugang. Bako man yan, basta-basta sa ng drill,
dapat nga ni kung pwede perperming igwa ta kay puwan maging muscle memory kang kada saro kung ano ang dapat kibuhon sa oras buda pagkatapos nin linog, di ba? Ta linog di man ma-predict kung rin matama maabot na sanayan bigla tabi, di ba? Maabot na sanayan bigla. So importante yon, ano ang gigibuhon mo kung biglaan umabot tabi iyan. Diba? Dapat maging muscle memory na sa kada saro sa tuya kung ano ang dapat kibuhon. Kaya seryosohon ta po yan na mga drill na yan. Makakatabang man po yan. Diba? Makakatabang man tabi. Bako araw kitong so nagdi-drill sigian na urulok-ulok. Pagyao na sa lawas tabi Kuya John. So iba murorosoton nagrereklamo ta. Binaralad balad niya kita digdi sa lawas. Imbis kaya nagpapalipot sa aircon sa loob kan opisina. Diba? So seryoso ta po ang mga arugan lalo sa mga aki, sa mga estudyante. Gawos po kita. At least permi kita tabi mga tugang andam. Ta ang linog baga, sabi nga ni, bako nga arog kan bagyo. Na ang bagyo tabi Kuya John. Sarong simana bago umabot ang bagyo. Ara muna kung sain maagi. Buda kong gura ano kakusog. Di ba? Nakakalculate na tabi kan pag-asa. Di ba? Ara mo na kung noarin and anong oras ka posibleng agihan kan bagyo. Pero ang linog tabi mga tugang nung ka dahil makapagsabi kung noarin buda anong oras po yan matama. Kaya ang pinaka-importante permitabi kitang preparado. Bueno, mga tugang, tagtaw ng iba pang pagre-restorya, alas 11:35. An oras hatod sa Indokang Nutroplex with Talino Booster Formula. Tulong para bilis isip, todo focus, at bilis diskarte pa. Ngunya na taong 2026, bagong programa, bagong sigla para sa kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Uni na ang programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division an sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Sa programang ini, mas pinarani ang serbisyong gobyerno sa namamanuaan sa gabay sa marhay na paggogobyerno. Mas pinahiwas ang pagkuha sa yamang dagat sa Buhay Dagat, Fisheries and Aquatic Resources Hour. Bago man ang mga segment ang madadagdag, nin mas modernong diskusyon asin kaaraman. An Gabay Isip sa Impapawid para sa kalusugang pagkaisipan. Asin ang usapang kapayapaan para sa pangkinaba na issue asin sa papel kan namamanuaan sa pagsulong nin katrangkilohan. Sa pangingenot kan sa indong host, Professor Edgar Barameda asin Professor Seth De Matera. Makakadangog kamo nin malinaw na impormasyon, makabuluhang diskusyon asin inspirasyon para sa komunidad. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Madadangog kada Miyerkules alas 11 hasta alas 12 minuto. Live sa DZGB 729 kHz. Udok sa paglingkod para sa sambayanang Albayano. An oras hatod sa Indokang. Play smart, play bright with New Star Online. Have fun, take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pangcor.ph. Alam nyo bang may Liverade Pro? Liverade pero Pro. Silimarina. Multivitamins pa. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liverade Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liverade Pro. Liver up na tayo. Liverade Pro. Mabibili ang Liverade Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is a generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. DZGB News Minded. Bueno, mga tugang, di ba, madali nang magluluwasan ang tuyang mga estudyante. Kaya sa mga
nanay, tatay ta dyan. Medyo dali-dali ang pag-ipos kan pangutuhan, tabi. Ano? Oh. Matindi talaga ining mga nailing kong mga video, tabi. Ano? Kining mga minarampahog na sa natabi na mga building. Kaya yan, pero may kitang ako niyan talaga. Mga G kita, mga tugang, ano, and pero may kitang preparado, tabi. Bueno, dyan sa 3rd District naman kita, tabi. Nasa linya ang samuyang Chief Reporter, si Chief Jimmy Nasalita. Chief Jim, good morning, tabi. Hello, Chief. Naputol. Atong tatabi, mga tugang, na makabalik si Chief Jimmy Nasalita. Hali po dyan, mga tugang, sa 3rd District kan Albay. Okay? Bati dakulo na ang nangyari, mga tugang, sa bilog na Pilipinas. Araw kinitinamaan pa kita ng linog. Pero sa mga leader tatabi, Kuya John, ano nang nangyari? Makalibong una baga, ano? Ang Senado. Dahil mo na masabutan. Oh. So ka ba nga, iba ang pig-recognize na Senate President. So ka ba nga man, may bago naman na acting Senate President. Di ba? Malibong ka na. Ang hearing, wala toong hearing, iba-iba. Duwa na ang Senate Blue Ribbon Committee. So, paksyon kang grupo ninda Cayetano, tapos digdiman sa balyong grupo ninda Senator Sherwin Gatchalian. Padarangugan, di ba? Padarangugan sa nang padarangugan. Ano na ang nangyari sa tuya digdi sa Pilipinas, tabi? Inda kung ano na ang maging ano ta? Putoro ta. Kung arog ka ng mga nangyayari. Wagas na baga ngaya? Di ba? Kung ang mga leaders ta, arog na kaya ng mga nangyayari. Paano na kita? Paano na kita? Di ba? Maray isa na ngayon sindata. Magmahal man niya ang mga barakalon. Ang pinaka-problema kaya dyan, mga tugang, pag ang mga leader kansarong nasyon, day ki maray na pagkasira na butan, di ba? Sisa itabi, Kuya John, na investor na makwartang nasyon o kung sisa man na tao, ang mamamuyang mag-invest kung sa mga leader nga ni ngayon sa Pilipinas, day man nagkakasurundo, di ba? Sa Senate pati nagaagi, mga tugang, ang kadakol mga measures kung paano mapagayon ang ekonomiya kan Pilipinas, mapagayon ang trade and commerce, di ba? Sinda ang pig-agihan para maaprubahan o madisaprubahan ang mga bagay-bagay na i-implementar tabi sa satuyang nasyon. Kundi considering kaya ang nangyayari, di ba? Minsan may delay sa mga dapat tukaron ta kung ano ka mga nakaagi, di nagkakaig mo kay sesyon. Oh. Paano kaya? Pwedeng sa mga masunod na mga bulan o taon, mamation ta ang epekto kayan, tabi. Diba? Tas sabi nga ni Bakan mga experts, sisay na mayaman na nasyon, ang mamuyang tumabang, mamuyang mag-invest ninda, darakulang negosyo dito sa Pilipinas, kung arog kayan, mga tugang, tabi, kasamok ang nangyayari sa tuya. Ano nang nangyari sa politika kan Pilipinas, tabi? Ano? Bueno, nasa linya po ang samuyang Chief Reporter. Okay na, tabi, Kuya John? Chief Jim, good morning. Hello, Chief. Latin to lang, mga tugang, na makakonektar, tabi ang linya
ni Chief Jimmy Nasalita. Ano dyan po mga tugang sa Tercer Distrito, Can Albay. Kan mga nakaagi baga mga tugang na bulan na nagkakaigwa ni pag-alboroto si Bulkan Mayon, di ba? Mga minor strombolian activities o kaya naman uson o itong pyroclastic density current o kaya PDC, di ba? Ang nagiging direksyon baga mga tugang kan abo pasisiring dyan sa 3rd District kan Albay. And ngunyan mga tugang na nagbago na po bagang dalagan kan Paros, habagat season na po kita, southwest monsoon tabi, di ba? Ang direksyon kan Paros pa northeast, di pa pasisiring sa lugar kan Bakakay and malilipot area digi sa 1st District kan Albay. Ipo, kaya kung ano man magkaigwa alagad dahil tapigahagad may mga aktibidad si Bulkan Mayon, may uson na dakula, diba? Ang direksyon kan Paros pasiring na po mga tugang sa 1st District. Kung magkaigwa man rin ashfall, posible pasiring po dyan mga tugang ang direksyon dyan na po pasisiring ang direksyon kan Paros. Kaya importante na may mga pasiguro kita, di ba? Face mask tabi may lang pasiguro tan sabi ba kan Fibox mantenido pa ang mga pag-alboroto kan Bulkan Mayon na pwede tang mamatian sa mga masunod pa pong simana o kaya bulan. Bueno, si Karen Ala na muna tabi mga tugang hali dyan sa Kapitolyo Probinsya. Good morning, Karen. Yes, ang paborito kong apo, si Karen. Go ahead. Okay. Saktong nagsasairarom mo yan tabi sa Joshua sa capacity training ang mga local DRRM officer o itong mga local disaster risk reduction management officer gikan sa 18 munisipyo siyudad kan Albay bilang paghanda pag-save ng mga opisina sa anuman na natural na sitwasyon. Sigungon yan kay Apsimo Chief Bobby Cristobal. Tamang-tama, eksaktong napamugpak ang training na iningon yan. Lalo't ilibong-ibong na naman ang mga seryanin paglinog. Dahil lang ta kinakaipuan agad na tatauan mga local DRRM na magmobilisar ng tabang, operasyon, asin ano pang klaseng mobilisasyon sa siring kaining bako kontroladong sitwasyon. Sigun sa Joshua kay Sir Bobby Cristobal, tiglalauman sa training na ini na ma-evaluate kan mga local DRRM ang vulnerabilidad kasi ng mga lokalidad sa gabos na klase ng kalamidad, magbagyo man, mag-uran, baha, tugas ngayon, paglinog o tsunami, tangani na napaghandaan inikimaray kan mga DRRM officer, lalo't nagdarakol naman ang populasyon digdi sa probinsya kan Albay. Kaya yaon digdian mga taga-Office of the Civil Defense Bicol sa iyo inis mga mayor na pinag-imbitaran kan Apsimo na magdiskutir kan mga darakulang bagay mapadapit at sa Joshua sa calamity response asin mobilization sa presenting local DRRM heads asin mga representatives. Saan pigi mo ka rin sa event, tabi? Yan, digitabi sa Joshua sa 3rd floor and Apsemo, gabos na mga local DRRM officer talagang pinaarating digdi sa sakto tabi baga sa Joshua kakatapos tapasan na sa nangyaring linog. Actually igwana na pangunyan sa Jensan, sabi ni San Cristobal siguro talagang timely and relevant na magtelipon kita tanganing napapaghandaan man ang siring kaining natural na kalamidad. Tarangal daw tabi, saro man lang? Saro man lang. Okay. Paano hulday ini? Ayan ang report, Karen Ana, DCTV News. Salamat, Karen. Yan po mga tugano. So at least may mga preparasyon na sa tuyang mga DRRM chairman. Buko nga ni chairman, mga DRRM chairman kan kada munisipyo, so mayor. Diba? So mga officers po kan MDRRMO, CDRMO, at least tamang-tama man ko yun, diba? May mga argo kayo ng mga pagtiripon nga ni perming na-refresh tabi
Bueno, nakabalik na sa linya si Chief Jimmy. Chief Jim, good morning, tabi. Yes, Joshua, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong bareta. Ipapa-check ni Director Cloyd So, in charge digdi sa Albay Catanduanes na area, kan National Irrigation Administration, an mapadapit sa naipabarita niya to na reklamo kan mga parauma digdi sa Puro 4 sa Barangay Bariw sa Banuan kan Kamalig, kung saan maabot sa 20 hasta 30 hektaryas ni mahiwas na kabasan an day na tatanuman. Primero iyo na su digdi pinag kung saan ansabi ay igwa digdi ni na existido dati ni na irrigation kanal ana niya basado sa mga parauma na nakahuro niya to digdi na sasabi na pinarabunan durante kan pinadikihan kan DPWH ana mga gilid ka na salog digdi. Sungunyan dahil nakakapatanom ka na paroy for cropping season na or medyo nga ni sa wara na ki irigasyon. Mabuyo man na magbaha, lalaugon si ki tubig man sa mga kabasan, tapos also pinagkalugtungan, taplisan, so luma na flood control sa bagong flood control. Kaya dai padumanan pag mauran lalaugon ki tubig. Pag mainit naman dai ki baha wala man ki tubig. Tas irrigation dati tinarabunan. Pinaabot niya to kay Engineer Cloyd So kaniya nasiring na sitwasyon, clamor kan mga parauma sigon sa kasimbagan kan pamayukan niya, ipapa-double check niya kung igwa man ang sinda digdi susok sa mga parauma na irrigation system, asin ko na igwa dinar ninda ini sa DPWH dahil man sa inda ini nagpaisi na igwanin mga kanal kan niya irrigation system ang tinarabunan sa lugar na ini. Antabayan na lang niya to ang follow-up development kan pag sagibo man na follow-up kan niya National Irrigation Administration digdi sa Barangay Bariw, Kamaligal Bay. Yan, Joshua, sa tuya mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Chief Jim. Bueno, tabi mga tugang, so update tabi kita hali sa mga sources niya to sa lado nasyonal. Kinumpirmar da po mga tugang kan PNP na duman sa Region 12 pagkatapos po kay itong nangyaring makusog na linog magnitude 7.8. Igwa na tabi mga tugang kina-record na tulong na gadan and 4 na individual ang injured. So tulo na po ang na-record na nagadan and 4 po ang injured. Pagkatapos po mga tugang kay itong nangyaring makusog na linog. Iyan po, so ipangajita na sana wala dahil na maragdagan po yan na bilang na yan. Good morning kay Cassie Lehisniana. Bueno, tabi mga tugang, duman sa sa Daraga Palan tabi mga tugang, may mangyayaring bentahan. Ano nga bentahan? may mangyayaring pagpapabakal mga tugang nin 20 pesos na bagas. Parte ka naging partnership tabi kan lokal na gobyerno sa paagi kan Municipal Agricultural Services Office. Puda mga tugang kan National Food Authority o kaya kan NFA. Iyon po
Pero actually ka nakaagi pang aldaw, nakaagi pang mga semana, cut off na po. So so bilang kan mga nagpa-pre-register kay itong pagbakal nin 20 pesos na bagas. Tabi, mangyayari ni sa June 9, Martes, alas 8 aga, sundo mga tugang alas 4 ang pagkahapon. So kadakol naman po ining mga kumpirmado duman sa nang isinagibong pre-registration. Ipo di man po kaya unlimited na supply ang LGU dyan, di ba? Depende sa inalokar tabi mga tugang kan NFA. Di ba? So yun po yan ang pinakainot na pagpapabakal nin 20 pesos na bagas, 20 pesos per kilong bagas dyan sa munisipyo kan talaga. So wala talatong tala, malay mo sa mga masunod na simano kaya bulan, mga trupa, di ba? Kaya yung bagay ni naging promesa kay ni Presidente Bongbong Marcos kan panahon pa sa nanin karampanyahan. Ini baga naging promesa mga tugang. Gibuhon na barato ang bagas. Diba? 20 pesos per kilong bagas. Nangyari man, pero bako pa para sa gabos. Sa pili lang tabi mga tugang na sektor. Di po, sa pili lang na sektor. Bako pa gabos, pwedeng makabakal kayan. Diba? Matapos na pati, ano nang yan? 2026. So, sobra 2 taon may kabanga na sa natabi ko John bago matapos ang termino kan presidente. Diba? And ibagay ni so pinakamakusog niyang naging promesa kay ito. 20 pesos per kilo nin bagas. Diba? Napangyari man, pero bako pa para sa gabos. Bako pa gabos kita pwedeng makabakal. Diba? And actually, so ano pa man sa nangani? So NFA sa Paagikan Food Terminal Incorporated ang namahala para sa barakalan nin 20 pesos na bagas. Diba? Mas maganyan kung talagang 20 pesos sa gabos, pati sa mga grocery store, sa mga saudan, sa merkado publiko, magayon ko kung talagang 20 pesos na Kundi paano ang tapo yan? Yan, so napangyari poon kang 2022 hanggang ngunya nakabangaan na po kan 2026. Bueno, tabi mga tugang, so yan ang presentasyon kan programa. Mag-iringat po kita permiyo. Mag-iringat po kita permi. Sa pangaran kan Samuyan News Director Mar de la Cruz, asin ang bilog na tropa, Mega Force, sa Technical Department, si Kuya June, mula si Jerome, sa Newsroom, Shara, Ate Jenny, and Nicole. Ako man po sa indong nakaibahan sa programa, kanyang pong aldaw nin Lunes. Ako po si Joshua Bino, perming pasiguro, malinaw to tabi. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?